Khua sik hlah seh hnga, zeitindah a si tiah kan lungre thei ngai hnga. Amah le caan te Bawipa nih khuasik caan te khuasihnak caan a kan pekmi zong hi Pathian dawtnak thawng a si ti zong kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Hi ka philh sual lai, ka vun chim tak hmasat lai i tunai kan secretary thawng a thanhmi ah khan a vun hrelhmi te pakhat, pumh kan ṭin bak in Khrihfa upa kan dihlak, pastor kan dihlak, ahohmanh bau lo tein a herh tukmi a um caah kan vun i tong ta hna lai ti kha hika hmun tein vun ka vun thanhtak duhmi a si. E zarh khat hnu zarh khat kan Pathian thangṭhat ning, Pathian sinah lawmhnak bia kan chim, aa pum ah khawmmi caan nan pekmi hi nan tam chin thluahmah. A zeilei paoh ah hin nihin ni hin kan chunglei taktak hin Khrih thawngin lawmhnak, hnamnak, daihnak taktak hi kan ngei ko rua timi hi ka hmuh caah hin Pathian sinah kaa lawm taktak. Kan fale zong kita a tummi hna kan fale tete zarhkhat hnu zarhkhat an tummi a ṭha chin lengmang, an thiam chin lengmang. Nikum lei i a khesa taktakmi Iron Cross pawl kha an tluk dengmang cang hna. He an mak chin thluahmah. Zarh fate pray and worship a kan hruaitu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim chap ka duhmi a si. Kan i lawm tuk hringhran. A si ahcun Pathian bia lei ah kan kal colh ko hna lai. Atu hi zarh 30 le zarh thumnak si cang, kan dih dengmang te. Filipi a ngan 4 a hme pakuanak te kha nihin ah caan tawi tein kan i ruah ṭhan hna lai. Thla kan vun cam ta lai. Dawtu ka pa, na biathiang a thar in i hrawmṭinak caan ṭha na kan pek caah na sinah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Kanmah hna nih hin a thuk a kaumi na biathiang hi Bawipa kan Pathian a chim a rel kho dingmi kan si lo. Nangmah ṭhawnnak, nangmah thilti khawhnak, nangmah thlarau thiang bawmhnak kan herh. Nangmah nih kan hmur, kan ka, kan lei kal dang, kan thinlung, kan ruahnak vialte nangmah nih a thar in run i phuang ṭhan in run hmang ṭhan ko tiah Jesuh lunglawm tein thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Sile cathiang kan dihlak kan i ken si ahcun kan vun kau hna lai i cang cang kuanak te kha, Filipi a ngan 4 a hme pakuanak te kha kan dihlak hmun khat a rel ṭi ding ka vun in sawm hna. Keimah sin in nan hngalhmi le nan hmuhmi kha tuah i zuam hna u. Ka chimmi nan theihmi si hna seh, ka tuahmi nan hmuhmi si hna seh, tuah i zuam hna u. Daihnak a kan petu Pathian nih cun an umpi hna lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Paul a biachim ning zoh tikah hin a donghnak lei ah cun zeitluk in dah kan nunnak ah hin a zumh lei lawng si loin kan nunnak hrimhrim in Pathian sunparnak hi langh a herh timi hi a vun chim thluahmah. A hmasa bik ah cun Efesa hrawnghrang cakuat hrawnghrang ah khan cun zeitluk in dah zumhnak a biapi, atu hi zumhnak a biapi lo ka tinak si lo, zumhnak a biapit tluk te hin kan nunnak hrimhrim zong ah hin kha kan zumhnak kha langhter a biapit zia kha duhsah tein amah hrimhrim nih khan tette a khaan i ca a kuatmi hna kha a si. Hika zong ah hin dal kuan cang kuanak ah kan dihlak kan relmi cu zeidah si ti si ahcun, ka sin in nan hngalhmi le nan hmuhmi kha tuah i zuam hna u. A challenge hna. Amah hrimhrim kha rak ka zoh u, keimah bantuk bak hin si i zuam u law, keimah bantuk hin tuah i zuam u ti bak kha, amah kha a nunnak zeitluk in dah vei mi a cawnpiak tik hna ah a ka lawng si loin a nunnak hrimhrim in zohchun awk tlak bakin a nunnak kong kha challenge a tuahmi hna a si. Zumtu mi hna cu kha kha kan si awk ngaingai a si. A herh tukmi a si. Cucaah hika hin a vun timi hna cu keimah ka nunnak ah hin cawn awk thil tampi mu, cucu rak i zohchun u, rak cawng u ti kha a chimhmi hna a si. A si ahcun a nunnak ah a zei khat ah kan i zohchunh lai? Mah te kha tawi tein ka vun chim tak lai. Paul a nunnak ah hin zei ruang ah dah ka nunnak hi i zohchun u, ka nunnak hi ka cawng u ti a tinak a pakhatnak, Jesuh Khrih he an i ton bak ah khan, Khrih he a vun i ton bak ah khan rang aa citmi cung khan vawlei ah a tla. Khrih a ton tikah khan rang cung in vawlei cungah a tla. Zeidah a chim duh? Khrih he kan i ton hnu ahcun Kanmah kha a tangah vawlei ah kan i chiah hmasat a hau. Khrih he aa tongmi nunnak ah keimah ti lungput a dih cang, a thi cang. Keimah ka thiam bik, ka ṭha bik, kha bantuk lungput kha Khrih aa tong cangmi nunnak ah a um ti lo i vawlei ah a tla cang. A hlan i a sining vialte miphun thiang a sinak, vawlei lei in phungphai lei, zulhnak lei in pakhatnak ahohmanh nih a tlu an tlu lonak vialte kha a kaltak i vawlei ah kei hi vawlei cung misual lakah a sual bikmi ka si timi lungputnak a chuahtertu cu Khrih he aa tonnak in a si. Cucaah hi a nunnak hi hmasa bik ah rak ka cawng u, rak ka zohchunh u. Keimah ka nunnak bantukin Khrih he nan i ton si ahcun nan dirhmun kha vawlei ah i cheu hmasa u ti kha Paul nih a pakhatnak ah a nunnak cawn a duhmi a si. A pahnihnak, kharang cungin a vun tlak tikah vawlei a vun phak bak khan zeitindah um? A mit a caw, a mit khua hmu lo. Kha a mit khua hmuh lo tikah khan a va kal i Pathian sinah thlacam piak ding in Bawipa sinah bawmh hal piak ding in khua chungah a lut. A taksa mit a caw i a thlarau mit a au. Khrih he aa tong cangmi nunnak keimah hi zeihmanh ka si lo ti aa theimi nih cun vawlei nunnak caah an mit hi an au ti lo i van lei thlarau ca tun tuk an mit an au cang cu. Cucu ka cawng a timi si. Kannih cu zeidah si? Vawlei mit tu hi ko ko in kan au i khoika state ah dah pawcawmnak a fawi bik lai, zei rian ka ṭuan ah dah ṭhat lai, zarhpini na zarhpini lo kan hual ti lo, kan caan hi zeitin dah si timi zong kan tuaktan ti lo i vawlei kan mit tu kha a fim i a kau i hmun kip ah zoh i kan thlarau mit tu a caw cu. Cucaah cun Paul nih cun anih cu a thlarau mit tu kha au i Pathian sin i thlacam piak le Jesuh Khrih a ton hnu ahcun thlarau lei mit tu kha au i a vawlei mit tu kha a rak caw. Zumtu mi hna, Jesuh Khrih aa tong cangmi nunnak ah hin a pahnihnak a biapi bikmi cu kan thlarau mit au i kan vawlei mit hi cawt a hau. A pathumnak ah a mit a cawt dih in zeidah tuah? Thla an vun campiak dih in zeidah tuah ti si ahcun a kal i Jesuh Khrih kong kha a chim colh. Thawngṭha a chim colh, a um kho lo. Nikhat a hngak lo, nihnih a hngak lo, zarhkhat a hngak lo. Pathian dawtnak a theih a fian i Jesuh Khrih kha ahodah si ti kha fiang tein a hngalh hnu ahcun thawngṭha chim loin a um kho lo. Kha thawngṭha chim ruang khan dakaw phun zakip ah a vak i hremnak phun zakip a tuar i thong an thlak i an tuk an velh i a phunphun in hremnak a tuar zong a ngol lo i a donghnak ah a hngawng zong an tannak si cu. Cucaah cun kha bantuk nunnak a ngei cangmi kha bantuk Paul nunnak kha kannih nih kan cawn awk a si i kha ka nunnak kha i zohchih u i cawn u tiah Filipi sinah ca a kuatmi hna a si. Cucaah cun a pakhatnak ah a nunnak hrimhrim kha ka nunnak hrim hi rak ka zoh u, rak ka cawng u, nan hmuhmi hi ṭha tein i lak u tiah a timi hna hi a sawsawh a si lo. Hruaitu pakhat thawngṭha biatak tein aupi cangmi Pathian dawtnak a thei cangmi nunnak hi cawn awk tlak hrimhrim kan si ding kha Paul nih a kan fialmi a si. Ka lawng kha si lo. Zaangfah tein a tanglei ah Bible ca kan vun rel tak lai kha. Jemangan pathum a hme pathum in panga kan nawl kan nawl kan ngai seh tiah rang cu chak kan hlomh i kan duhnak ah kan kalter. Kha cun Kha bantuk ṭhiamṭhiam in sangphawlawng khi ruat rih hmanh u, thil nganpi a si i a ṭhawng ngaingaimi thli nih a kalter. Sihmanhsehlaw zei nih dah duhnak kalter ve? Lawng mei zahnak hmete nih a uk i a cawngtu pa nih a duhnak ah a kalter ve. Rangchak hlawhmi a duhnak kal bantuk hin a kalter ve. A panganak vun pemi cu cu bantuk te cu lei hi a si e ti. Thil hmete asinain nganpipi in an an nganpipi in aa porhlaw tawn ee. Mifim pawl nih an chim rihmi cu zeidah si? Nangmah hi na chimmi kha nangmah na si lo ti, nangmah taktak cu na tuahmi kha si ti. Cucaah cun Paul zong nih hin amah a tuahmi amah a nunning bak kha rak ka cawng u, rak i zohchun u ti hi challenge a tuahmi hna a si. Cucu zumtu nunnak taktak cu si. Ke Pathian cu tunai i kan chairman pa biahmaiṭhi a chim bantuk khan Pathian hi kan hngalh dih ko e. A kong zong in nifate kan cawn lengmang ko, kan rel lengmang ko nain a hngalh lawng a za lo, a theih lawng a za lo. Khuachia hmanh nih pei an an thei an hngalh a ther in an ther cu. Kha hngalh kha za lo i kan nunnak hrimhrim ah khan langhter awk kan si. Falam ngakchia pa te kan innpa pa te a pa kha a pa cu nu le pa cu bochan ngai cu si kaw mirang holh a thiam ngai lai ti a ruah ve i cangai kha a vun hmuh i cangai kha ka pa mirang nih cangai hi zei an ti ti ma kha ka thiam lo ti kha aa nautat ve a pa nih khan a timi cu a vun ruah i a zoh pa i a vun ruah i a Falam holh dengmang khan sirkar ti sir lei a karmi si tinak khan mu sirkar a ti. Oh, si tak e. A hawile sin ah va kal e, cangai nan thei ma ti zeidah si sirkar a va ti hna. He cangai khe a nu nih cun ka, ka, ka fale hna nan sir lei ah kal hau kal hlah te amah tu kha sir lei ah aa thawn thluahmah mi kha si. Zumtu mi hna cu kan chim bantuk in kan tuahnak zongah khan a lang awk zong kha a si. Cucu Paul zong nih khan amah a nunnak hrimhrim kha chal in a tuah bak ve mi a si. Ka lawng dak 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 chim i tuahmi pakhat hmanh um ṭung lo kha hika mifim pawl chim bantukin kan chimmi kha kan minung sinak a si lo i kanmah cu kan tuahnak kan tuahmi tu kha kanmah kan si ti si. Cucaah cun Paul nih a challenge hna bantukin nihin ah hin zumtu mi hna zong a zumh lei lawng hi si loin a chim lei lawng hi si loin kan tuahnak hrimhrim hin kan nunnak hrimhrim in mi hi challenge a tuah khotu zumlotu he aa dang bakmi zumlotu he kan sining aa khah kun ahcun zumtu kan si man a zeizawn dah kha dah a si hnga ti ruah awk um ngaimi a si caah hin kan nunnak hrimhrim langhter a hau. Nu le pa zong kan fale he caan ahcun nu le pa upatnak kong he tiah khua pum zong kan chimh hna i hika zong kan chimh hna i kan fale Sunday school zong a nu le pa upatnak kong upa te upatnak kong kan chim ko hna si hmanh sehlaw na nupi kha nangmah nih na fale hmaika na upat ṭung lo cun na fale nih an upat kho lai lo. Nangmah kurai nih nangmah pa bak nih khan na fale hmai ah nan nu kha na lawmh i na upat i a ṭhatnak kong na chim ahcun na fale kha upat u ti chim a hau ti lo. Cucaah cun na fale cawnpiak na duh hna cun nangmah na nunnak nih khan a langhter hmasat hau. Cucaah cun kan nunnak hi zeitluk in dah a biapit timi kha Paul nih challenge a vun tuahmi hna kha hmasa bik kan hmuhmi si. A pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun a vun peh rihmi cu daihnak a kan petu Pathian nih cun aan umpi hna lai. Daihnak hi kan chim lengmang bantukin vawlei ah hin kan kiang kan kap in pek khawhmi thil a si lo. Tangka tampi kan ngeih ruangah daihnak hi hmuh khawh a si lo. Rawl thawthaw kan ei ruangah hin kan thaupi ruangah hin daihnak kan ngei tinak si lo. Rawl kan ul lengmang i he der ngai in holh hmanh huam setsai lo kan um zong khi daihnak kan ngei tinak si lo. Vawlei ah hin thlapa cung hmanh va kai sula daihnak he um lo. Sihmanhsehlaw kha daihnak a kan petu cu Pathian lawnglawng a si. Pathian sin lawnglawng in daihnak kan hmuh khawh. Zeicahtiah amah cu zeidah si? Daihnak Pathian pei a si cu. Amah kan sawm hlan lo, amah kan nunnak kan ngeih hlan lo vawlei cungah hin daihnak hmuh khawh a si lo. 1915 kum 17 hrawnghrang ah hin Armenia hin Muslim le Khrihfami dohnak biatak tein a rak chuak. Mah lio ah hin Muslim pawl nih hin Khrihfa chungkhar pakhat he fanu pathum an ngeih hna i cu chungkhar cu an anmah an chungkhar dihlak in thah ding in Muslim pawl nih cun an innchung an luhhnawh hna. Cu lio ah cun a nu le pa cu an fanu le hmai bak ah hin an hngawng in an ah hna i an thah hna. An nu le an pa cu an thi i an fanu le pathum cu an pathum te cun kha ralkap pawl hna nih khan an duhning paoh maw in an tuah hna i zarhkhat chung kha an inn ah an hren hna. An inn an hren hna tikah khan an inn kha thong bantuk in an chiah i cuti cun an duh ning paoh in an tuah hna. Zeitin dik voikhat cu zan ah ruah lo pi in an luat i zan ṭimpi ah khan an tli an zam i cu lio ah Khrihfami hna he an i tong i Khrihfami nih khan an lak hna i sizung ah an kalpi hna i cuti cun an hramh hna i an dam. An dam hnu ah sianginn an kai ṭhan i an vun peh ṭhan an vun i zuam i cu chung lakah pakhat nu te hi doctor a hmu i sizung ah rian a ṭuan. Cu lio ah cun rualo pin zanpi ah nazi 12 hnu ah hin a thi cang lai ti an timi ralkap pa an rak put ciammam i a paw te hna zong a ril te hna zong a chuak dih cang an rak kah mi a si. Cucu a zual tuk cang ca khoi doctor va au an ti doctor nu cu an va au i ralkap bawipa cu vun zoh tikah amah hmuh hngan bak a nu le pa a rak thattu pa ralkap pa kha rak si ko. Zarhkhat chung duh paoh in hehchet tiah an pathum te duh paoh in a rak tuahmi ralkap khan si tikah khan a zo ko e. Aw hihi pei caan ṭha si hi. Atu hin pei ah ka thah thahnak caan ṭha si ti hi minung sining in cun makha kha cu a chuak colh ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu ṭha a si caah Baibal thiang ah Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi chungah a hnathlam te vun chuakmi cu na ral va daw hna, na ral caah thla va campiak hna ti kha a thinlung chungah a vun chuah tikah cun kha ralkap pa kha a vun cawk a vun hram i zarh khat hrawnghrang a vun si tikah a vun dam deuh i doctor nu nih cun a rak zoh i nikhat cu amah le mah a vun i theih dam deuh tikah doctor nu kha zoh lengmang tikah ziah kan hmuh tawn balmi na si khoi ka dik ti kha a vun hal cang. Hmaipan tein a vun chawnhmi cu si ko. A konglam vialte kha vun chim tikah ziah na ka thah lo? Zei ruang dah na ka thah lo? Rak ka that te a si. Sihmanhsehlaw keimah hi bawi pakhat ka ngei. Cu ka bawipa nih cun na ral va daw hna, na ral ca thla va cam tiah a ka ti caah hin atu hi kaan ngaihthiam, na sualnak kaan ngaihthiam tiah a ti. A cu bantuk bawi cu ka thei bal lo ti an vun i chim tikah khapa kha a lung a thleng i Muslim in Khrihfa a lut ti kha hi Khrihfa tuanbia church history ah kan hmuh khawhmi a si. Zumtu kan nunnak hi sa le ral kha bantuk in nu le pa a thatmi hmanh a ngaihthiam khomi Khrih nun a ngeimi kan si. A si kun ah kha bantuk daihnak kha khoika in dah ra? Bawipa sin in a ra. A si ah zei ruang ah dah kan nih sorry a si ahcun kan nih zei ruang ah dah zumtu kan si kan i ti ko i zei ruang ah dah pakhat le pakhat kan i rem khawh lo i zei ruang ah dah Khrihfabu i kan i ṭhen lengmang i a zei ruang ah dah Khrihfabu pakhat chung hmanh ah kan lung aa khah khawh lo i kan thinlung chung tein kan i ngaihthiam khawh lo i kan chungkhar ah hin zei ruang ah dah kan dawt tuk ko tiah aa timi chungkhar te hna hi kan i ṭhen te hna hi tuak tikah hin kan khamhnak hi lunghrinh awk tlak tampi kan um. Pathian daihnak taktak kan ngei maw kan chungah? Ngaihthiamnak lungput kan ngei kho maw? A caan ah cun chungkhar ah hin i sik i cak phung a si. Khrihfabu chung zong ah hin i cak phung a si. Sihmanhsehlaw a biapimi cu ngaihthiam nun hi a si. Daihnak Pathian sinin kan hmuh ko ahcun i ngaihthiam ding hrimhrim kha kan si. A caan ah cun chungkhar ah hin nu hi nan holh a tam tuk. Chungkhar ah nu pawl hi holh tam deuh lawng. Nan kut nan ke kha zei pipa va tuah khawh lo tikah nan ka te kha pa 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 khika lei nan va kal khika lei nan kal nan holh i pa pawl nih a caan ah cun makha kha nanmah bantuk in an in chawnh khawh ve hna lo tikah a donghnak ah cun an ka hmang lo in hi hian hman cu hi. Atu hi Lai lei ah um usilaw hika hi nan van ṭha i hika ram sining nih hin aan bawmh hna i i sik i velh te hna hi i vei ram nih an duh lo cu mu. Hi bantuk ram ah um hlah usalaw a hmur a phing dih dingmi a ha tlong dingmi nan tam ngai lai he. Mah ca cun i ngaihthiam hi rak biapi tuk. Ziah Pathian daihnak kan co ko ahcun, Jesuh Khrih kan chungah um ko ahcun ral hmanh pei an i dawt in a ngaihthiam khawh cu. Zei ruang dah chungkhar kan dawt ko tiah vei nu le pa i khen le kham len hmanh a ngah lo mi pawl zei ruang ah dah kan i ṭhen ṭhan lengmang i kan i sik kan i cak i i rem loin kan um khawh. Cucaah cun hika hin a hleice in kha daihnak kha nan chungah um khawh nakhnga ti hi Paul nih biatak tein a cahmi hna a si. Bible ca kan vun rel pah lai kha. Kolos a ngan pathum a me hlei nga Khrih nih aan pekmi hna daihnak kha kha ṭha tein vun ngai hmanh u. Khrih nih aan pekmi hna daihnak kha nan lung chung i biaceihtu ah ser u. Kha nan lung chungah biaceihtu hi ka tuah ṭha maw ṭha lo hi zeitindah timi biaceihtu kha zei ser u ti Khrih nih aan pekmi hna daihnak kha ser u ti. Zumtu mi hna cu kan biaceihnak hi a kan pe daihnak a kan petu Pathian duhning biaceih kha biapi tukmi si. Zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat chung i um awkah aan kawh hna. Cun lunglawmhnak in khat u. A tanglei kan vun rel rih hmanh lai. Ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatnak kha tuah u. Daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga fak piin i zuam u. Daihnak hmuh hi a kan fial tukmi si. Daihnak hi a rak her taktak ti hi Paul nih hin fak tuk in a rak hmuh. Khrihfabu chung zong ah daihnak a um khawh nakhnga ti he ca kuat hna. Harnak hremnak nan in zongah kha hremnak lenglei na chuakmi vialte harnak chung khan Pathian sinin a rami daihnak nan hmuh khawh nakhnga ti he ca kuat hna. Daihnak hi kan herh tukmi a si. Paul zong nih khakha a hmuh tikah khan a cakuat chungah khin a vun ṭialmi a si. Salm chung zongah hin Bawipa nih a mi cu thazaang a pek hna i thluachuah daihnak a pek hna. Cucaah cun daihnak hi Pathian thluachuah pakhat zong a si i kan Khrihfabu ah, kan chungkhar ah, kan hawikom, kan pehtlaihnak, kan rianṭuannak zongah hin daihnak a sertu si hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. A donghnak te ah a sau ko lan ka vun peh ta i donghnak te ah Pathian cu zeidah a si ti si ahcun ruahchannak Pathian zong a si. Daihnak Pathian lawng si loin ruahchannak Pathian lawng Pathian zong hi a si. Ruahchannak hi zeitluk in dah biapit? Minung hi rawl loin ni 40 kan um kho ti si. Ti ding loin ni riat kan um kho ti si. Ruahchannak ngei loin minute pakhat um khawh a si lo ti si. Cucaah cun ruahchannak hi a biapi tuk. Vawlei cungah fak bikmi hi thih a si bal lo. Thihnak in a fak deuhmi cu ruahchannak dongh hi a si. Ruahchannak ngeih ti lo cun zei cu dah vawlei cu nun man um. Cu tluk in ruahchannak biapi. Kha kan ruahchannak kha Pathian ṭhiamṭhiam a si. Vawlei cung in na ruahchan ning in zei thil paoh hi a kal lai lo, a kal lai lo fiang tein mah kha kan hngalh cia ding a si. Kan ruahchan ning in pakhat hmanh a kal lo sinatein kan ruahchannak kha Pathian sin kan ap tikah cun kha kan ruahmi vialte kha Pathian thawngin kan tei zungzal i kan hna a ngam zungzal, kan thinlung chungah lawmhnak kan khat ṭhiamṭhiam kha. Tahchunhnak ah Salm chungah a sau lai e. Salm chungah hin David siangpahrang pa hi lungretheihnak taktak a tong i cu a lungretheihnak cu zeidah ti ti si ahcun mi nupi a va sualpi tikah Pathian thlarau nih a ka kaltak cang rua ti a ruah i a lungre a thei i a van a sang. Vawlei cungah a fak bikmi cu Pathian i kaltakmi hi si. Pathian um lonak hmun i mah lawng um kha vawlei cungah a fak bikmi ruahchannak ngei lo kan timi cu mah kha si. Kan chungkhar ah, kan Khrihfabu ah, kan pumpak kan nunnak ah Pathian nih a hnu a chinmi, Pathian i telpi lomi si hi ṭih a nung bikmi a si. Amah zong hi kha bantuk sualnak palhnak a tuah tikah Pathian thlarau ka kaltak hlah. Na lunglawmhnak hi Bawipa lung ka lung na lunglawmhnak hi rak kaltak hlah ti hi biatak tein thla a cam chihmi si. Cu tikah chimmi cu zeidah si ti si ahcun kha bantuk lungrethei vansang in a sualnak he aa ciah lio ahcun nikhat cu a hmai aa phiah, a hmulhmul aa ziat dih, A sam ṭha te naa hriat, bawngbi ṭha angki ṭha vun ti thla langa bi i a chimmi cu zei dah si? Zeicah dah ka ngaih a chiat? Zeicah dah ka lungre a theih? Pathian cu ka bochan ṭhan lai i ka khamtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai ti. Na lungre theih caan ah ahodah na fuh? Tangka ngeimi maw na fuh tawn? Ruahnak ṭha an petu chawsawh vawlei bia maw na fuh? Pathian fuh hmanh. Na zaw na fak maw? Na lungthin a fah caan zong a um lai i na lungre a theih caan zong a um lai. Pathian kha panh ṭhan hmanh. Bawipa nih hin ruahchannak thar aan pek lai i na ṭhawng ṭhan lai. Pathian sin lawnglawng ah ruahchannak thar hi hmuh khawh a si. Ruahchannak taktak cu Khrih sin lawnglawng ah a ummi a si. Kha ruahchannak kha Filipi Khrihfabu chung zongah hin ngei u. Nan lungdong hlah u. Hremnak nan in zongah zei bantuk tukforhnak nan in zongah hin nan lungdong hlah u. Ruahchannak an petu Pathian sinah khan lunglawm tein thlacam law i bochan u ti hi a donghnak ah Paul nih a vun cahmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.